Bula vinaka, na yacaqu o Elia Canakaivata, au cauravou ni Navunisole, Tailevu, vasu i Verata, Tailevu. Au noqu tutu na flank, loose man, vinaka. Qo na karua ni yabaki noqu qito na timi ni Drua. Vinaka, noqu tutu na loma ni yabaki qo na qito na timi ni Drua, na takete meu na qito na vica na qito lelevu caka i Viti. Sa tu vakarau ke rua na kacivaki noqu qito. Na solia noqu dina meu na qito na loma ni yabaki. Vinaka. Vinaka, dua na noqu vakasala vei kemuni na cauravou, vata kemuni na gone muri tu mai na veiqito. Vakarau vakalevu vei rau na itubutubu, va tereni sara vakaukaua. Kua ni yalolailai vua na veidini na qito caka toka i Viti. Dina sa lelevu na cauravou dau qito. Solia na nomu dina na gauna ni tereni, sa solia vei iko na gauna ni qito mo qito. Solia na nomu dina. Sa sega ni ra rai tu na, dina ni ra sa rairai na coach, dina ni ra rai tu na dau ni veidigitaki. Dau rai tiko, ko rawa ni qai lavea tiko cake mai na vanua iko tiko kina. Vinaka. Vinaka, na yabaki qo na timi ni Drua. A yaco na quarter final na yabaki sa oti, na yabaki qo keitou na yaco na final. Sa kerea na nomuni veitokoni vata na nomuni veimasulaki vei keitou na cauravou ena loma ni season qo. Vinaka.